ya parece que ya se cayó. Ya se cayó. Ya se cayó, ya. Ahora sí, cuando cuente tres vas a empezar a dormir. 1, 2, 3. Y empiezas a dormir profundo. Y tienes más sueño. Y ahora cuando cuente tres vas a empezar a roncar igual que la vecina. 1, 2, 3. Cuando cuente 3, 1, 2, 3, todos roncando como la vecina. Roncando. Roncando fuerte como la vecina, fuerte, eso. Bueno, cuando cuente 3 despiertas y aunque intentes no puedes dejar de roncar. 1, 2, 3. ¿Qué pasó? ¿Qué rollo? Quítame esta madre. ¿Ya te oímos? ¿Verdad que lo oímos? En una pesadilla. Estás soñando. Estás soñando con los truenos. Y ahora cuando cuente 3 sigues en la pesadilla. Pero estás pegado en tu silla. Estás totalmente pegado en tu silla y no te cuando cuente 3 abres como dormido. Y estás pegado en tu silla y no te puedes despegar. Cuando cuente 3 vas a estar soñando horrible con unos coyotes y lobos horribles. Cuando cuente 3 abres un dormido y estás pegado en tu silla. 1, 2, 3. Estás pegado a tu silla está pegada al suelo. A ver. ¿Quién le quitó su comida, mijito? Fue este, papá. Este fue. ¡Tú fuiste! ¿Qué así tú fuiste? ¡Contéstame! ¡Papá! ¡Tú fuiste! ¡Fue la chavita! ¿Quién me dijo que me vaya? ¿Quién fue el que dijo que me vaya? ¿Quién fue? ¿Tú fuiste? Cuando cuente 3 despiertan todos. 1, 2, 3. Ay, sí, ahora sí se ríen, ¿verdad? ¿Fumaste marihuana o qué? ¿Por qué? ¿Qué me fue con la máscara esa?